Туннэ куное пичи дырысеныз анайтэк кылемын, озьы ке но со ассэ Инмарен чупам адями шуэ. Со туж кужмо. Солэн кылъёсыз ӵошатскыны тунсыко кужмоосыныз гинэ, ӵапак со сярысь вералом. Со сяна Олимпиадаысь но дунне чемпионатысь вылӥ медальёс но лябъёсыз уг сётӥсько ук. Нош со кык полэс олимпи чемпионка, кык полэс дунне чемпионка. Туннэ куное Тамара Тихонова. Ӟечбуресь, Тамара Ивановна. Ӟечбуресь. Нырысетӥ куасъёстэс тодады вайиськоды на? Кыӵеесь соос вал? Нырысетӥ куасъёс мыным басьтӥз атае, анае басьтӥзы вал, и мон сое чиги, и сэре басьтӥ пичи сестрелэсь, тани таӵе гинэ пичиесь куасъёсыз солэн вал, и мон со пичи куасъёсын но вормылыны кутски вал физкультураын, ну, классам. Мон Кез районын, Ковалёво гуртын вордскемын, отын милям 14 корка вал, и милям школа но ӧй вал, магазин но, больница но, номыр но милям со деревняямы ӧй вал. Ми ветлӥм 2 километр школае Александровое. Вот, и милям отын соку спортзалмы но школаямы ӧй вал, милям куинь деревянный корпусъёс вал. Начальный, средний и старший классъёслы. Куасэн ветлӥсько вал школае. Витетӥ классын дышетскыкум, ми доры лыктӥз егит Василий Егорыч Чичегов кузпалэныз. И вот, и со кутскиз лыжной секция нуыны. И вот со, мон ветлыны кутски лыжной секцие. И соин ик мон тӥни луи куасэн бызьылӥсь. Туж яратӥсько вал ӵошатсконъёсы ветлыны. Азьло районэ, Кезэ ветлӥськом вал, сэре Якшур-Бӧдьяе. И вот мыным сыӵе яраське вал именно милям команда школаысь, районысь командаен ветлыны ӵошатсконъёсы. Самой любимой, мар, мон только витисько вал. И вот мон вормыны кутски районын, тани «Пионерская правда» соку вал, аслам возрастын. Сэре Якшур-Бӧдьяын вормыны кутски ни вал уже республикаез. Ноку соку общество «Урожай» вал, со вот отын вормыны кутски. И тямысэтӥ классын мон нырысетӥ мынӥ Тюменской области, город Ишим. Вот отчы мыныса мон отын тоже ворми. И вот сэре мынам всё мынӥз азьлань. И вот вуи, олимпийской чемпионка луи. Кытысь со кужым, ну, кытысь со быгатонлык? Ну, мон малпасько, вот лыкто тани секцие но, пиналъёс кӧня кузя лыкто, да, эти, ну, вот адӟиське, сразу адӟиське пичи пиез или пичи нылэз, что вань маиз ке но пушказ. Инмар сётэ, кадь мыным потэ. Пичи дыръяды мукет малпанды ӧй вал, вот спортэ мыноно и всё. Яке кыӵе ке мукет малпанъёсты тоже вал, кыӵе ке но мукет профессия быръыны? Ну, мон малпасько, туж умой дышетыны кутскизы, туж заинтересовать кариз Василий Евграфович. Вот. Со доры мынэм потэ вал пыр физкультурае мынам. Калыклэн уг поты, нылъёслэн, пиослэн сокем уг потыл вал со физкультурае. Но али но физкультураез уг ярато ук, тросэз уг ярато. А мон сыӵе яратӥсько вал, мыным каждый нунал со физкультура мед луысал вал, и лыжной секция. И вот, ну, туж умой заинтересовать кариз, и мынам ещё со пӧрмыны кутскиз, мон вормыны кутски, мыным номыре мукетыз кулэ ини вал. Пу куасъёс, отын креплениос, дӥськут, со ведь, мыным потэ, туж секыт но вал шедьтыны но, дыр, шуса малпасько. Юн секыт вал. Милям туж бадӟым семья, пиналъёс трос. Сокем, кызьы шуыны, уксё ӧй вал. И вот дӥсь но ӧй вал, куасъёс но ӧй вал, можно шуыны, бӧрысь тӥни, ладно, Василий Евграфович сётыны кутскиз куасъёс. Сэре мыным шерстяной костюм сётӥзы вал, мон со шерстяной костюмен, можно шуыны, столовое но, ӵошатсконэ но потӥсько, комнатаын но улӥсько вал, со одӥг костюмен мон сборе вал, тямысэтӥ классын дышетскисько вал Якшур-Бӧдьяе. Али но мыным юн тумошо потӥсько ачим, аслым. Ну, чидай но улӥ, сыӵе, потэ вал туж ветлэме, потэ вал ӵошатсконъёсы. И вот, ну, мыным юн тау шуэме потэ анай-атайлы, малы ке соос монэ лэзизы, ну, ветлы, ветлы, быгатӥськод, пӧрме тынад, ветлы, шуо. А мукетъёсызлэн анай-атайёссы уг лэзьыло вал. Дышетсконо, ужано гуртын шуса. А вот анай-атае, атае даже, марым, косылэ вал: мын, мын, мын. Мыноно азьлань, раз пӧрме, и вот солы тау шуэме потэ. Тамара Ивановна, тӥ туж бадӟым семьяысь, тӥляд тямыс узыр-вынъёсты. Тямыс кузя вал, но али куинь кузя гинэ кылимы ни. Мон вордскыкум мынам анае кулӥз, мон куатетӥ пиналын вал. Монэ келязы Ижевске, дом малютки. На 3 года. И вот собере басьтоно вал или детский, ой, келяло вал или детский доме, или семьяез обратно басьтоно вал. Но атае сразу мынам, 13 июня ке мамае кулӥз, 19 сентября папае вайизы ини кыкетӥ кышно, и тоже анае Тамара, мон Тамара, и кыкетӥез анае тоже Тамара вал. И собере монэ басьтӥзы, а мынам кызьы луиз, ми старший брат, сестраосы мынам кошкылэмын ни вал, мон ку валан кутски, ми уже, мон будэмме тодко ни, уже ми братэ 4 ареслы бадӟым вал, и сестрае 2 ареслы пичи вал. Деревняын лыкто ке, тань куное, тань бадӟым праздникъёс луыло вал, и ваньмыз вералляло вал: «Тон сирота, тон сирота». Вӧсь каремзы потэ. Вӧсь каремзы потэ, и мон кошк татысь гинэ шуыса кошкисько вал, сыӵе йыры курлэ вал пичи дырысен ик. Мынам туж та анайме, марым, кызьы шуыны, защитить кареме потэ вал, а мар-а мон, нокинлы но со анайме уг сёты шуыса верасько вал. И старший сестра, братъёсы, соос валало ни вал, соослэн асьсэлэн анайзы вань шуыса. И кӧня ке тоже пичильтак вӧсь карыло вал. Но мон уг сётӥськы вал вӧсь карыны. Мон туж, туж, это, анайлы тау вераме потэ, что соос милемды детский доме ӧз келя шуыса. Секыт вал, мамае мадe дак. Кызьы, ну, солы 32 арес вал, кызьы со чидаз, ну, вераз чидамзэ да. Пегӟылӥз но, пегӟылӥ но, собере опять пе атае лыктӥз, басьтӥз. Ну, соку ещё гуртын сыӵе вал, анайёссы шуыло вал нылъёслы: тон отчы ветлӥд ни, тон отын мужикен кӧлӥд ни, всё, тон как бы мынӥ отчы, всё, тынад табере отын улонэд. Сыӵе вал ук. И вот и анае опять лыктэм ми доры. Ну, малпасько, секыт вал солы. Тамара Ивановна, тӥ школа бере пыриды Можгаысь педтехникуме. Маин со герӟаськемын вал? Отын туж умой тренер вал, Сергей Яковлевич Плеханов. Тямысэтӥ классэз быдтэм берам монэ ӧтьылӥзы вал Сарапула, Сигаевский этот, техникуме. Не педтехникум, а техникум. И вот, отысь тоже тренер ветлӥз, мон тямысэтӥ классын дышетскыкум, мон шуи, мон уг кошкы нокытчы но. Ну, мыным туж жаль потэ вал анае, атае, кызьы мон кельтом, ну, юрттӥсь кулэ. Мон мынӥ девятый классэ, соку Василий Игнатьевич Чечегов туж потэ вал солы, что мон мед кошко Сарапулэ. Со шуэ, мон тыныд уг ни быгаты сётыны сомында. Лэземез потэ вал монэ. А 10-ез быдтэм бере мон аслым шуи, всё равно анайлы но, атайлы но шуи, мон пе сборе мынӥсько, экзаменъёс бере мон мынӥ Якшур-Бӧдья сборе. И мон пе всё равно уг кыльы деревняе. Мон валай ини, что мынам доярка луэме уг поты, а мон кошко, и мон лыктӥсько сборе, и сборын Можгаысь гинэ педтехникумысь спортсменъёс, а Сарапулысь ӧвӧл лыктэмын вал. И со Можгаысь спортсменъёс мыным шуо: «Тамара, давай ми доры лыкты, вот этот, Сергей Яковлевич тыныд роллер но дасяз ни, комната но вань ни». И мон отчы мынӥ. Гожтэмын та улон сюрес, гожтэмын, вылысен кадь мыным потэ. Сыӵе со Сергей Яковлевич Плеханов, Парамонова шуэ вал, милем со как, ну, асьмелэн атаймы кадь потылэ вал. Ну, мыным туж, кызьы шуод, шуд но со вань, кызьы Василий Евграфович, Сергей Яковлевич и сборной но туж тренеръёс умой сюризы. Вот Николай Петрович Лопухов юниоркаын вал куке соку. Со кӧня ке монэ кызьы ке, ну, обидитьтӥз-а, мар-а шуод, весь солэн уллямез потэ вал монэ командаысь, ну, мон неперспективной шуыса. Но всё равно со монэ улляз командаысь, а вот Александр Алексеевич Грушин монэ басьтӥз командаяз. И вот Николай Петрович монэ ик уллясал, мон олимпийской чемпионка но ӧй луысал кадь мон потӥсько. И вот соин гинэ. Но опять со Николай Петрович туж трос сётӥз именно со юниорский возрастын, дышетӥз, кызьы тренироваться кариськоно. Туж, туж, туж трос ми тренироваться кариськиськом вал. Умойзэ гинэ вераме потэ, будэмъя. Потому что тон отчы уд ни берытскы, номыр но тон воштыны уд быгаты ни. Вот верано, вот мон малпасько, верано умойзэ гинэ. Тамара Ивановна, а вот тани олимпи медальёс доры мыныны, вамышъяны, валаса ни уже, ку кутскиды? Ну, мон малпасько, пичи дырысен ик малпаськи, а мар-а, со кыӵе чебер олимпийский шудонъёс, и олимпиадаын сыӵе пьедесталын сыло, гимн шудэ. Ой, сыӵе мон весь малпасько вал, подколодку, кыӵе ке но марым моторчик лэсьтоно вал, и нырысетӥ интые, вот сыӵе но потэ, вот кыл ке сыӵе фантазируя, сыӵе прямо, сыӵе вормем потэ, вот сыӵе вал, да, вот. Мон малпасько, али спортсменъёслы котькинлэсь шуо: тынад потэ-а олимпийской чемпионка луод? Конечно, ваньмыз шуозы, ваньмызлэн потэ. Пичи дырысен ик кадь мыным со потэ. Если тон ветлӥськод ке, например, лыжной секцие, да, ӵошатсконъёсы, тынад пӧрме ини, конечно, пичи дырысен ик малпасько. Но вот аслыд кӧня ке уд оскиськы. И вот мыным потэ, если сыӵе тренер шедьтоно, что со мед оскоз тыныд. И вот мынам луиз сыӵе тренере, ну, ваньмыз тренеръёс всё равно, но тужгес но Александр Алексеевич Грушин оскиз мыным. Кызьы со неперспективной, со сразу монэ командае басьтӥз, тӥни Вида венцене тоже никак не перспективной лыдъяське вал, тоже Видаез со басьтӥз. И ми тани олимпийской шудонъёсын почти что милям группаысь вормимы. Тани Вида венцене нырысетӥ ик олимпийской луиз, Рая Сметанина тоже милям группа, но со аслаз тренереныз тренироваться кариське, но только тоже ми ӵош миленым со вал. Светлана Нагейкина, вот, мон, олимпийской чемпионкаосмы луимы милям группаысь. Раиса Петровна, вот, отысь группаысь тӥни Анфиса Резцова вал соку отын, и Нина Гаврилюк. И милям группамы золгес выступить кариз соку. Бугырто мылкыдъёстэс, вот тани фотографиостэс учкиськоды ке, медальёстэс учкиськоды ке. Да, конечно, кызьы уз бугырты. Кыӵе пичиесь, кӧня арес вал. Ну, али как Вероника Степанова вань ук, сыӵеесь ик, ага. И сомында ведь кужым сётэмын, сомында тазалык сётэмын отын. Милемды Анфисаен путать каро вал. Вот кыӵе мылкыдъёс? Ну, гордость, конечно. Мон али шуисько, пиналъёслы толон куасэн дисклан ветлӥ на. Пиос отын тренировкае пото. И вот мынэсьтым юало: Тамара Ивановна, это как, что смотрите? Я говорю, вот сейчас наконец-то я уже понимаю, как болели и как гордились нами. Как, когда я сейчас горжусь ими вообще ведь. Такая гордость. И вот, а соку уд валаськы, ай, ну, мар, ну, вот это вот, что стояли мы на все эти троём там. И вот сейчас повторились в Сочи это мужчины у нас. Куке сылӥды со Олимпи пьедесталын, вот мылкыдъёсты? Ой, кӧня ке вунэмын ни, мар-а шуод. Ну, пыдесъёсыз куале ке али? Ӧз кадь, кыӵе ке вот уд но валаськы на кадь соку вал, а мар-а сыӵе, ну, пьедестал, пьедестал кадь, да. Вот сыӵе валан лыктэ вуэн, и Раиса Петровна Сметанина шуиз вал мыным: «Томочка, ох, что сейчас творится у тебя в Удмуртии, а как тебя будут встречать?» А мон шуисько: «Ой, да мон в 85-м году, ну, чемпионка мира бертӥ, монэ Галина Алексеевна да Нина Аркадьевна гинэ пый пумитазы». И со шуиз: «Таиз мукет, таиз олимпиада», — шуиз вал. И вот мон валай, куке милемды пумитан кутскизы нырысетӥ Москваын, сэре вот Ижевскын аэропортын, вот соку мон валай, что мон олимпийская чемпионка. И ещё валай, куке мон пыри аслам Александровской клубе, вот мон пыри со клубе, и со между рядами мынӥсько даже, и кыӵе ке марым кадь потэ, как анае мар-а ӟыгыртэ, сыӵе аслам родной калыкъёсы, дак ми вуим отын ол уин. И, ну, милям пумиськонъёс вал Ижевскын, вал Кезын, сэре вот Александровоын, и Александровоын со быдэс клуб вань, ну, родной землякъёсы, да, ведь витё вал. И сыӵе шуныт со пумитон вал, пумиськон вал соосын, вот сыӵе вот, сое вот мынам ноку но уг вуны. Сыӵе Кез район и Дебёсский районын монэ пумитазы пӧсь-пӧсь перепечен. Кызьы со вуноз, ноку но уз вуны. И, а Кезын вал трёхэтажный дом культуры, и отын на три этажа мынам фотография вал. Ну, соос вот уг вуно нокызьы но. Вот соку валасько ни, тон что тон олимпийская чемпионка. Кизилияськон сямды кызьы ӧз поты? А ма соин кадь малпаськод? Бордам ик мынам Галина Алексеевна Кулакова весь, Раиса Сметанина весь мон ӵош вал, да, и соос кыӵе но кыӵе, соос мынэсьтым соослэн трос медальёссы, да, Лариса Лазутина, Лена Вяльбе, Люба Егорова. Лэсьтӥд, кошкид, озьы ик ул, мар, кыӵе тон кизили кадь мыным потэ. Тонэ кизили мед лэсьтозы мукетъёсыз. Мон сыӵе ик удмурт нылаш, Кез районысь, Ковалёво гуртысь шуисько. Ну, али улӥсько Ижевскын. Сыӵе ик мон шуисько, мар, весь ветло, мон олимпийской чемпионка шуса, мар-а. Ну, со серем луоз ни кадь мыным потэ. А кизили ке, кинлэн ке верамез потэ, ну, кызьы ке тау шуисько. Тӥ кык полэс олимпи чемпионка, тӥ кык полэс дунне чемпионка. Но ведь сомында уж. Кызьы шуод? Ну, уж со уж. Ну, кызьы шуод, тани потӥськод зарядкае, потӥськод нырысетӥ тренировкае, кыкетӥ тренировкае. Со ведь кызьы ке улон со сыӵе. Тон ачид кутскид ук, тон ачид выбрать карид со улонэз. Тани вань нырысетӥ медаль, потэ кыкетӥзэ, потэ куинетӥзэ. Вот соин ещё золгес тренироваться кариськыны кутскиськод. Куддыр шуо, ма со спортсменъёс, куддыр юало, шудӟесь-а, мар-а, ма соослы со, вань ни медальзы, ещё соослы кулэ, соослы. Вот если ӧвӧл ни ке кулэ, мон шуисько, куастэ пукты уголэ, номыр но эн лэсьты. Ну, кызьы шуод, секыт, вот мынам самой шудо кадь мыным потэ улонэ и аръёсы, куке мон вал сборнойын. Туж интересно вал, секытэз но со. Ну, самой умой улон кадь мыным потэ. Уйвӧтъёсады ӵем-а олимпиада лыктылӥз но, олимпиада ортчем бере но? Не олимпиада уйвӧтэ лыктэ, а малы ке мон вазь кошки ук спортысь. И весь монэ басьто вал, уйвӧтам басьто монэ командае, мон опять мынӥсько кыӵе ке ӵошатсконъёсы. И малы ке мынам пыр классической куасэ ӧвӧл, классический ходэн ветлыны куасэ ӧвӧл. Вот. Али но ещё уйвӧтам вань на. Вот, видимо, мынам ӧз окмы. Пушкады вань сыӵе малпан, ну вот вазь кошкиды, вазь кошкиды бадӟым спортысь, и вот быгатысалды на. Озьы луиз мынам. Мон олимпиадае сюри, Альбервиль, 1992-тӥ арын вал. Мон, кызьы шуоно, ньыль спортсменъёсты, ну, ветлӥмы вал ми нырысетӥ этапе, это Канада, Америка, мон отын, со ньыль спортсменъёс марымын вал, составын вал. И собере ми вуимы Кавголово, Ленинградская область. И мон отчы шузи йырыным ветлӥ душе, и отын пӧсь ву ӧй вал, кезьыт вуэн пыласьки. И мон висьыны кутски. И ми отын тӥни Гаврилюк, Нагейкина, мон туж зол висимы. И отборочный соревнованиос вал отын. Тӥни со олимпийский шудонъёсы мыныны. И ми отын, мон одӥг гонка но ӧй бызьылы, и мон ӧй сюры. И вот со олимпиада бере мон лечиться кариськыны кутски, и ещё мынам госэкзаменъёс вал. И вот мон тоже, ну, бӧрысь тулыс ӧй ни ветлы ӵошатсконъёсы, ну, татын, этот, асьме соревнованиосы. И собере вот монэ ӧз басьтэ командае. Ну, уг басьто бере командае, мон кошки биатлонэ. Ну, мынам со туж бадӟым, можно шуыны, шо ошибкае. Ӧй вал мынам, мон биатлонистка ӧвӧл, мынам мукет характере. И мон кошки, и мынам ни куасэн ӧз ни луы, и ни биатлонэн. Монэ басьтысал ке Грушин, мон, может, ещё кема бызьылысал на. Мон уг малпаськы вал, что мон ӧй вал лябыт нылъёслэсь. Просто мон соку виси и ӧй сюры. Конечно, пушкын со пуке, но мон опять шуисько, мынам вань олимпийской медальёсы. Мыным сое Александр Алексеевич Грушин ваньзэ как бы, ну, юрттӥз, лэсьтӥз, да. Кызьы сое урод уд шу, обижаться кариськыса уд улы ук. Ачим мон, ачимгес тоже виноват мон со понна. И вот вань со, вот соин ик мон вазь кошки. А кӧня арес вал тӥ кошкиды спортысь, бадӟым спортысь? 29. Самой секыт ещё, куке тон кошкиськод бадӟым спортысь, вот улон кутске, вот это ваньмыз, ну, юн секыт вал. Уже уж уд шедьтӥськы, ма карыны уд валаськы, вот это вот. Но мон как раз биатлонын ке вал, Иж-Планетаын, Ткаченко Владимир Михайлович вал соку директором, и со монэ кык ар, ну, как бы, инструктором монэ. Ну, монэ маке, пичильтак маке уж сётъялляз, но, ну, вот уг шедьтӥськы вал асме. Сэре мыным тренером мон кутски нылъёсын. И, ну, сразу ӧз мыны тоже. Сэре кошкылӥ УФСИН, ещё бызьылӥ на кӧня ке. Сэре мон кутски уже ужан нылъёсын, пичи нылъёсын, 69-й школаын. Опыт ӧвӧл, предложениос ӧвӧл. И кызьы тани пумитало тонэ после Олимпиады, шуод, тонэ отын собере, тани аръёс ортчем бере, шуисько, вунэтэмын тон лукод. Ну, туж секыт вот. Бадӟым спорт бере сразу спортсменэз тоже юрттоно кытчыгес ужан, мар шуыса. А мынам, ну, как, ӧй вал сыӵе вот, секыт со вот аръёс, мыным туж секыт вал. Тӥляд бызем фамилиды Волкова. Яра со сярысь вераськыны, яке уг яра со сярысь вераськыны? А малы, юа. Мон гинэ ӧвӧл уг люкиськемын. Тӥляд кузпалды биатлонист, татысь ик со, шуса валасько мон. Александр Волков, биатлонист. Мон сое али но яратӥсько на. Кызьы шуыны, мон университетын экзамен мыным сдать тоно вал. И вот, и солы тоже, и солы верам, тон пе Тихоноваез басьты и ӵош лыкты экзаменлы. Со мыным звонитӥз, и ми соин мынӥм экзаменэ. И вот и со экзамен сдать тэм бере, и ми со пумиськылыны кутскиським пичи-пичи. И мон уг тодӥськы, юам, али юано ли ӧвӧл со, мон сое уг но адӟылӥськы, но мон туж яратӥ, и кызьы шуэме потэ, даже не столько сразу яратон сыӵе вал зол, а бӧрысь улэмъя валаса, кыӵе со умой адями, и всё равно яратон ещё золгес но золгес кутскиз вал. И вот туж умой улӥмы, туж умой, но туж яраськиз егит нылошкалым, и ужам вал профсоюзын, видимо, егит нылошкалы юн яраськиз со мынам Волкове, и как кырныж-а, мар-а шуод, кутӥз, ну, нуиз. Ну, малпасько, ачид ке ӧд яраты, тонэ нокин но уз нуы. Ну, малпай мон, что со тоже яратӥз со нылошкаез, и мон, раз яратӥськод тон сое, мон нокинэн но уг люкы, если мон яратӥсько ке. И сумка люкай, сумка дӥсьёссэ люкай, и тазь шуи, мын кош, и со кошкиз. И мед улозы, соослэн нылзы вань, и только, кызьы шуо, счастья желаю. Малы возёд, например, тонэ уг ярато, да, и кошкы, мон лучше, мон огнам лучше уло. Та тоже не только измена ук, та предательство ук. Аслаз солэн улонэз, мынам аслам улонэз. Но яратон всё равно йырын валасько, сюлэм всё равно возе. Туж зол переживать тӥ, со переживание али но, конечно, как бы сюлмын вань. И али но адӟи ке кадь мон потӥсько, тани, таре кӧня ар ортчиз ни. И адӟисько ке, всё равно сюлмы тын-тын-тын-тын-тын каре. Вот, ну, сюлэм уг лэзьы, ага. Вот верало куддырын, ну, как однолюб-а, мар-а мон. Ну, кызьы трос воргоронъёс ветло кадь, но вот ӧвӧл, видимо, аслад. А верасько, уд ке яратӥськы, кызьы улод со адямиен. Вот мынам сыӵе улонэ. Но мон шудо улӥсько, шудо адями кадь потӥсько. Мынам племянникъёсы трос. Племянникъёсылэн али племянницаослэн пиналъёссы вань. Весь со пиналъёс мон дорын, кызьы шуод, ну, яратӥсько туж пиналъёсты. Аслам пиналъёсы ӧвӧл, и туж яратӥсько пиналъёсты, и мынам со пиналъёс гужем уло, каникулы вуыло, мон ветлӥсько, вот, ну, соос доры. Эшъёсы туж трос. Мон огнам, можно шуыны, мон огнам уг улӥськы, мынам весь куноосы. Мон туж трос ветлӥсько тани ӵошатсконъёсы, пумиськонъёсы, тани телевидение ӧтьыло. И, не знаю, ачид малпасько, если адями ассэ шудо луиз ке, и аслыз вераз ке, мон чебер зеркалэ учкыса, со озьы ик луоз. А тон шуид ке аслыд: ой, мон шӧтэм, маке мынам урод, мынам соиз висе, со ик луоз. Верано, тон шудо, киыд вань, пыдыд вань. Тамара Ивановна, кыӵе сямдэс яратӥськоды асьтэлэсь? Мон добрая. Вот. Справедливая мон. И вот мон ноку но уг кушты в беде калыкез, юрттэме потэ. А нош кыӵе сямдэс уд яратӥськы асьтэлэсь? Ой, уг яратӥськы, куддыр, шуод, дышемын-а, мар-а, куддыр дышетэм потэ адямиез, куддыр калыкез верам потэ. Вот али малпасько кызьы, малы тон со калыкез вераськод. Ну, как бы, не суди, не будешь судим, шуо уго, озьы кадь. Но мон шуисько пыр, акыл вань ук, верам потэ ук. Если ӧд вера, ну, ма, так пукод-а, мар-а, там, например, мон пумиськи эшеным, да, соез тазэ верам потэ, соез сярысь верам потэ, таез сярысь. И вот мынам тоже, ну, уггес поты урод калыкез сярысь верам. Вот со урод сям кадь мыным потэ. Вот соиз мынам кӧня ке вань. Но трос уг вераськы, но вань. Нош али куасъёсты яратӥськоды на? Ну, куасъёсты пыр мон ярато. Ну, ветлӥсько куасэн аслым. Ну, сыӵе умой вообще, вот, нюлэсын мынӥсько, прямо вот спускъёсын тазь ветлӥсько, кыӵе умой шуыса. Ну, зол уг ни ветлӥськы, конечно. Бадӟым будэм ни. Туж бадӟым тау тӥледлы, Тамара Ивановна, ми доры лыктэмды понна. И туж бадӟым тау вераськем понна. Ну, мынам вераме потэ, кызьы, туж трос ӟуч кылъёсы пыризы. Не судите строго. Туннэлы висъям дыр йылпумъяськиз. Выльысь пумиськом арня ортчыса, тодматском выль куноен но солэн улон сюресэныз. Ӟеч луэ.